bakunzi ba Ghost TV mwaramutse namwiriwe bivanye naho mu dukurikirana muherereye. Claudine Wingabiye ni je ndiko ndabashikiriza ikiganiro Teen Time. Nkuko mubibona rero turi kumwe n'umutumire umumama ngahanye aho tuza kuyagira hamwe kurishije yingene umumama ashobora kubana n'umwana atari uwiwe yivyariye. Turaza kubona kenshi ingene twarakuze twumva ingene birashika ukagenda kubana n'umugabo ugasanga hirya no hino ugasanga afise abandi bana atarabiwawe, mbega biba vyoroshe kubana nabo, mbega umwana nta kibazo ahagirira. Nivyo tuza kubona rero aho uyu mumama aza kutuyagira ido nido. Reka tumuhe karibu atwidondore hama twumve kimwe ku kindi. Karibu. Je kuzina ry'iwanje banyita Irangabiye Epifani, abandumu mama w'abana babiri. Uba hehe? Mu Cibitoke. Uba mu Cibitoke. Mbega Epifani urubatse? Ego ndubatse natewe iteka. Mu bandi bakobwa ndaronka mu bufasha dukwiranye. Ego none abo ufite abana bangahe? Ufise babiri. Ufite babiri? None ndakubaze Epifani, watubwiye ko wubatse ufise abana watewe n'iteka n'Imana yarugira iragukura mu bandi bigeme benshi uracagurwa. Mu gihe wagiye kubakana n'uwo muntu yakugomwe, nta bandi bantu wasanze abana yarareze byari bimeze gute? Arabafise canke bimeze gute? Ku bisanzwe akindondera yarambwije ukuri yuko muhira afise umwana. Uwo mwana mama wiwe niyagize amahirwe yo kubaho, ariko birashika bamubwije kumwigumiriza papa wiwe, ariko araraba ko atofatanya no kumurondera ukuntu abaho, bica bimuvuruga aca bamubwije kuca arondera jewe. Turakundana, arashira mu rugo, turagira mariage, ndagirirwa amahirwe nanje ndashika ndaronka uwundi asa nk'uwo wundi mwana nasanzeho uwo mufasha wanje. Yego. Urumva rero ubundi abana bose mu bana sabi wawe hariho n'undi wasanzeho? Yego, umwe ni gwanje undi n'uwo papa nasanzeho. Kandi wari watubwiye ko ufise abana babiri. Donc umwana umwe si gwawe uwundi ni gwawe? Oya, umwe n'uwo mufasha wanje undi n'uwo nashitse mvyarana nawe. Vyiza cane. None ndakubaze muvyeyi, watubwiye ko hari undi mwana mu bana atari uwawe. Mbega uwo mwana yoba yishimiye kubana na wewe kuko ndibaza arabizi ko utari mama wiwe? Yego arabizi ko araciye ubwenge yiga 5e. Yiga 5e none aravyishimiye, abayeho neza, uriko uramuraba nta gahinda afise ko kama manque ya mama wiwe? Urabizi ko mwana wese aba akeneye soutien y'umuvyeyi. Ego. Mbega arishimiye kuba abana na wewe bimeze gute? Umuvyeyi vraiment uwo mwana ku bisanzwe ko yajewe ibintu vyo kurera vyo kubana n'umuntu n'umwana atari gwawe. Je nari nsanzwe narabikuriyemo, ku bisanzwe na papa w'uwo mwana niko twari tuzinanye. Jewe nkiri umwana mbana na muka papa wanje, nanje sinakuze mfise abavyeyi, ariko papa wanje ababwije kuzana umugore aba ari waturera. Je nanje naciye sanga nanje ari byo mbayemo. Uwo mwanya rero umuhungu arambwira ati je vraiment sinagiriwe amahirwe yo kugumana na mama w'umwana, jewe nashaka uzufashe kumurera. Ndamubwira ati nta kibazo, nk'umuvyeyi jewe ndemeye kukorerera umwana neza n'amahoro menshi. Nukuri umwana si uwumwe, umwana n'uw'igihugu twese ni gwawe ari gwanje, je nzomukorerera uko nshoboye kose. Urumva umwana arabe amerewe neza, ariko aragira agahinda kuko nta n'ibyo yibuka. Ndagerageza uburyo bwose bwo kumukuramwo n'ibintu ashobora kuba yaraciyemo vyo kutagira mama wiwe. Ndiyaranje uburyo bwose nkabimwibagiza, ambona nk'umuvyeyi, arankunda, amamagara mama. Naho yoba ndi nkuko akazi arashobora kunefona, mama turabuze iki n'iki, nshaka amahera. Nkamubwira genda kuri botike baguhe ndariha. Nukuri umwana aranyishimiye cyane, yambonye arangwa mu nda, arambwira icyo akeneye,
ntacabuze vrema kubera ndagerageza gufata umutima we kugira ngo ntazaribuka ibya mama wiwe byamubabaje kubera na jenera urumva ko nabikuriyemo ndazi igikomere ndabishoboye kumufata yego uratubwiye ko umwana yishimiye kuba abanye nawe ntigera yumva agahinda canke kwiyumvira ibindi bintu nka wewe nk'umumama urabizi ko kenshi ibyo bintu bya mukase biba yego narabiciyemo ndetse nyene kenshi nyene usanga abana iyo babaye kwa mukase hari abana usanga bababaye batabayeho neza bagira agahinda none nka wewe nikigera gacamo ukavuga ati uyu unye kana musanze nga kandi atari n'umwana wanje ntihazogera igihe azotoranwa iwabo n'umugabo ngatwara iyi urumva ugasanga uri kuramukumirira kurusha wa umwana wawe bwite oya urakoze kumpa ijambo kuri isi ishobora kumufata n'abo mwana kuko je mu mwanya nije mba namusanzeho mba oblige yuko umukorera ikintu cyose ashaka ivyo byo uvuga ngo gutorana bugirane nanje kubera mba nzi yuko nzovyara azoza avukana na nyamwana kandi bazotegerezwa gukundana ninda azobakundanisha ni jewe mama wabo nzomubwira ati uyu muravukana kandi ibyo nokorera umwana we wanje kurya ntoshaka ko umwana we wanje yobabara niko cangerageza ko n'uwo mwana wuwo nasanzeho atababara kuko igikomere vraiment cyo gufatwa nabi n'umuntu atakuvyaye nukuri kirababaza vraiment jewe ndibuka muka papa akindeze n'ubundi ko ndavyibuka yaranjana mu miceri akandungika kuvoma imvuriri ajya akavura gakuvye ntugira imvura iranyagira oya iruka ntangorane imvura ntabwo ikunyagira iza kugwa washitse nkamubwira none basi tujane n'umwana tuyagwize n'ingoga ngo kandi uvayo gatatu mbwira ati sinagwiza vuba imvura iranyagira kubwiyo ivyo ndiko ndagenda kuvoma nkagenda mbabaye kubera ikibajya biwe bo atabemere ko tujana je ko rije rikarakoresha jenyine mwo mwanya ncanangura kwibuka mama kiri ukuntu niwe yiyirukira kuvoma canke akamakamu gato basi nkajana n'abandi ntirirwa arandungika mu mvura nkaca mba oblige nanje kuvuga ati bijya kubera byarantonetse reka niyaranje ujya mwana nanje sindabimukoreye kuko uzi igikomere kugenda urarira mu mvura uri wenyene mu mwonga wa wenyene birababaje cyane chamba oblige nanje umwana kumbwira ati rindira imvura ibanze ihite bibaye ngombwa turareka amazi canke uje kuvoma yo kunywa ujane n'abandi ndakurondera abandi mujana kugira agenda aryohewe kandi ukamuha ikintu kitamuvuna umuha ikintu ubona ko ari akantu nyene aryohererewe takanda gashoboka kwanza ukanamubaza akakabidura gashobora abaye oblige kubwira ati nta kibazo ndagashobora numva kakuremereye uzanemo make nayo kunywa ibindi navyo byo ubwayo kumesa nibiki upfuma ntangikira akabakaca kuyazana abandi bantu ngatanga amahera nkareka kumuvuna kubera kuvuna umwana vraiment hari igihe abatari mu myaka yabyo yukwiremeka ibintu biremereye ugasanga uri kumushiramo imvune muri we cyangwa umushizemo igikomere akuza afite umutima mubi umva ko bwawe kuko uzi igikomere cingene ubana na mukazi wanabiciyemo dejo yego urabona ko utobigirira n'urya anye urumva agahinda waciyemo ko kari kabaje yego uri umumama mwiza kuko hariho abandi nyene batarabivyo bonye bavuga ati uyu nye sinomufata nk'umwana wanje kuko sinamuvyaye yego ko tuganiriye byinshi reka ndakubaze ko ushobora guha impanuro abandi bamama canke abandi bantu bibaza ko iyo ubanye na mukase na muka papa wawe sibyo utaba ubayeho neza canke ubayeho neza ubahe impanuro ku byo bibaza ubaho umuco kubisanzwe nukuri kuba umwana atobaho neza muri kubera ari mukase wiwe bijya bivana n'umutima w'umuntu ego simhaririye rimwe na rimwe hari abavyeyi bafite umutima w'igikoko bivanye nyene n'umutima wabo ariko vraiment umaze kumenya gukorera ikibi umuntu ko atari vyiza
cyo mumaze kumenya kandi umwana umukoreye ikiba kiri muto navyibagira vraiment no bahanura yuko ibyo bintu byo kwishyiramo ngo umwana usanze mu rugo wundi ngo ntiwomukunda canke ngo ntiwomufata neza bijya bintu sivyo niba vyikuremo ibyo bintu ni sivyo na bukebuke umwana uhasanze urashobora kumufata neza gusumba n'ujya wavyaye bo bivanye n'ukuntu umutima w'umuntu wiwe usanga umeze ko ari abavyeyi bakorera ikiba abana ntibabiyumvemo kumva nyine mu maraso ntibari muri bo ariko si byiza na gato umwana n'umwe irifa yuko umwana ushobora kumwereka ati urakosheje aha kandi ukamenya ukuntu umuhana apana gukubita hamwe yica basi nimba wumva kaguciye mukavuga ati ndakubise nk'umwana w'umuhungu dufate nk'akarorero si byiza kumukubita bene ngaha gucyanye ushobora kujanwa n'ishavu cyane bivanye n'ishavu umuntu twese nitunganya amashavu ugakubita ikofa cyane umwana akugwira imbere yawe arabira imbere yawe bo kubw'ibyo rero ni ukuri no banura yuko batovyishiramo umwana arafatwa na mukase neza gose neza umwana akabaho neza nk'amatavye y'amasoro akaryoherwa undutirana mama yari yaramvye ugasanga hari abandi bavyeyi usanga bavyaye abana ugasanga ahubwo barabankume ngo sibona abana bavyaye mu kubakubita ukamenya ngo n'ibikoko bariho kandi aribo babivyariye bo kubw'ivyo rero utaba waramuvyaye urumva ntibitangaje kumufata nabi ariko bivana n'umuntu ariko nobahanura n'abo bantu baba babikora kabisa si byiza kubisanzwe si byiza nk'umuvyeyi azobandanya vyara nabiyo bashire kuri ritme imwe nimba umwe yogeje ivyo mbono munsi nawe ejo yoza ivyo mbogwawe uwundi aruhuke canke umwe kandi kanundu basi katuma aruhuka tuno munsi bajimbu mu gukora pana yuko uwo mwana wasanze acagira umutima mubi aguma ntuma aguma gira kandi ico akeneye kimuronse abakunzi ba Ghost TV mama Milka yatuyagiye byinshi yatuyagiye ingene yakuriye ahantu atari abana n'umumama mugabo atari mama wiwe ego yatubwiye ingene yabayeho bitameze neza ariko arakura ariko nubwo yakuze yaragiriwe ubuntu arubaka ariko mu kubaka kwiwe ntiyasanze umugabo wenyine yasanze n'abandi bana yego ibyo yaciyemo kera akiri muto sibyo yakurikije bijya bintu bavuga bya mukase sibyo yakurikije wewe arafata umwana neza akamwumviriza akamuganiriza akamukonseya akamufata nk'umwana wiwe vyite yego yatuyagiye abenshi ko hariho nyene abibaza ko umwana iyo aba kwa mukase akenshi kababayeho neza canke nabi kenshi wewe yatubwiye yego bivana n'umutima w'umuvyeyi yatuyagiye byinshi so bakunzi ba Ghost TV turamushimiye cyane ingene yatuyagiye wakoze cyane mama Milka yego namwe murakoze bakunzi ba Ghost TV ndabashimiye cyane dana bakengurukira ego turaza kuyaga n'abana batubwire nabo ingene bimeze mbega iyo babana na mukase bo bimeze gute ubu twarose umumama zora mu gutaha mukindi kiganiro Chantin Time hama batubwire abana nabo ingene biyumva mu gihe babana n'umuvyeyi atari kwabo naho utaha